From the crypt. Guardián de la cripta, no soy el que tiene el problema, es ella. La relación no se trata de quién tiene razón o no. Miren, ¿recuerdan lo que sentían el uno por el otro cuando eran recién casados? ¿Quieren sentirse de la misma forma que en su ceremonia matrimonial? Bien. Ahora veamos lo que averiguaron sobre lo que odian uno del otro, antes de que esto se haga grande. Es la clase de consejo que debería tomar la pareja joven de la historia de hoy. Son fieras y amantes cuya relación es un coágulo entre una roca y un lugar espantoso. Llamo a esta historia Guerra Fría. Guerra Fría. Creí que habías dicho que este vecindario tenía un banco. ¡Cállate! El dulce Ford. ¿Le diste un beso a tu madre con esa boca? Es bueno. Dije que te callaras también tú. Está por aquí, solo observen bien. Muévete, Cooter, no tenemos toda la noche. El banco está delante, lo sé. No está aquí. No recuerdo haberte preguntado.
Tal vez debas tener presente la ley del más fuerte. En la cara no. Tranquilo, Cutter, tranquilízate. Solo trato de decirte, jefe, que no está aquí. No hay banco. Solía haber un banco ahí y ahora es una lavandería. ¡Demonios! Lo siento, amor. ¿Y ahora qué quieres hacer? Tengo un plan. Conoce la rutina. Manténlo encendido, ¿eh? Ford, eres un cernícalo. Esta no es una buena idea y lo sabes. No sé lo que es un cernícalo, pero no me interesa. Un hombre tiene que hacerlo. ¿Quién pondría una lavandería en un banco? Es lo que he tratado de decirte. Es un mal augurio. Ay, regresemos al auto. No puedo, princesa. Realmente esperaba robar ese banco, ¿lo sabías? Lo sé, pero hay otros. De veras, tengo un mal presentimiento, cariño. No lo hagas, hablo en serio. Vamos, ¿cuál es tu problema? Hemos cometido miles de atracos como este antes. Solo los chicos malos usan armas, ¿recuerdas? Además, ¿qué puede salir mal, eh? Está bien, gente. ¿Quieren colocar sus manos arriba? Agítenlas como si estuvieran en... Genial. Si ellos no te matan, yo misma lo haré. Sí, promesas. Tranquilos, chicos. Muy bien, no se alteren. Soy un creyente en las enseñanzas de Buda y como el hombre gordo siempre dijo, primer encuentro, primera amistad. Así que saldremos de aquí sin... ¡No te muevas! En la cara no, en cualquier lado menos allí, amigo. Vamos, se enciende. ¡Arroja el arma! ¡Arrójala! La pondré aquí. Ya está. ¡Arrójala! ¡Bitch! ¿Crees que soy tonta, idiota? ¡Que la arrojes! ¡Obedece! ¡No! ¡Suéltalo, se muere! ¡Ni lo sueñes! I'm gonna wear your ears as a fucking necklace, Kato. Don't call me Kato, bitch! Then don't call me bitch, Kato! Kami, tienes derecho a arrojar fuego ahora y nadie dice que no, pero... La ráfaga de esa arma es muy amplia, cielo. ¡Explícate! Mi punto es que saldremos de aquí con vida si usas lo que está entre tus piernas en vez de ese escupefuego que traes en las manos. Tal vez tengas razón. Baja el arma, por favor. Tú ganas. Oiga, necesito fósforos. ¡Suéltalo! ¡Kami! You bitch. ¡Adiós, Cutter! Come on, Tommy! Bye bye, Cutter! ¡Adiós, Cutter! ¡Espérame! ¡Espérame! Lo discutiremos más tarde. Solo te dije? conduce. Enciende. Vamos. Hazlo despacio. Ya
bebé. No tires fuerte. Con Todo cuidado. va a ser maravilloso. Búscala, búscala. Sí, todo será muy suave. ¡Ah! Con cuidado. Con cuidado. Ay, ya casi está. Espera. Cuidado. Ay, es que está muy profunda. ¡Que no te muevas! ¡No puedo encontrarla! Find it! ¡Claro que no puedes encontrarla! ¡Es la pierna equivocada! Bueno, ¿y cómo iba a hacerlo? ¿Hay un agujero ahí? Bueno, ese es otro. El nuevo con la bala dentro está en esta pierna. Bien, si te crees muy cernícalo, hazlo tú mismo. Ahí está otra vez esa palabra. No es que no te hayan disparado antes. ¿Pero por qué le das tanta importancia a todo esto? Porque sucede muy a menudo y aún me duele. Mira, déjame mostrarte. I quit your... Deja de llorar, solo fue un roce. Pude haberte dañado seriamente si hubiera querido. ¡Silencio! ¡Están haciendo mucho ruido! ¡Cállate, Shavy! ¡No me hagas subir allá! ¡Basta, Ford! ¡Se acabó! ¡No más! Won't let you treat me like shit! ¡Qué bien! ¡Adelante, vete! ¡Regresarás! Y Dios le dijo a la mujer, tu cuidado será para tu esposo, y él tendrá dominio sobre ti. Génesis 3:16. ¡No esta vez! Eso fue lo que dijiste la última vez. Y la vez anterior a esa. Además, ¿quién más te querría? ¡Muchos hombres! Error. La respuesta es nadie. ¿No lo ves? Es nuestro vínculo. Estamos en esto juntos, dos de la misma clase. Ya no creo en esas cosas. La gente es más compasiva. Vamos, vete si quieres sufrir un poco. ¡Ford! ¡Vamos! ¡Ya regresarás! Pide que no lo haga. Porque si lo hago, vas a lamentarlo. You're gonna regret it. I'm leaving. Eat one! Disculpe, cantinero. ¿Puede ayudarme? Acabo de llegar a la ciudad y estoy buscando una cara amiga. Sí. ¿Qué es lo que desea? Look around you, man. I think that's pretty obvious, huh? I mean, do you see any big titties rubbing up against me? Do you see me doing the bump on the dance floor with any fine-looking booty? No, you don't. Oh. Mm-mm. I didn't ask if you could see any one-eyed banjo-playing big-headed deliverance types. Teeth missing and tattoos on their necks. Those, my friend, you have plenty of. Vamos, amigo, creo que es muy obvio, ¿no? Quiero que me diga, ¿dónde están las damas atractivas? Con una te basta. Sí, está bien. When I feel low, I go to your embrace. You know the way to put
a smile back on my face. Just a touch of your hand. Hello. Can change a man. Oh, girl, you're so good. What's your name? Ah. And now reality sets in. You don't like reality? Reality sucks. I've had reality up to here. But if you must know. El nombre es Jimmy. Jimmy Pickett. Hola, Jimmy Pickett. Si te digo que puedo cambiar tu realidad, ¿estarías interesado? Primor, he estado oculto por mucho tiempo y si bailas un poco más cerca te mostraré lo mucho que estoy interesado. Aceptaré eso como un sí. In a big way. Girl, you give me something more than love, something I've never known. Even when you're by my side, I don't feel so alone. I'll give you everything I have to give. I'll go on loving you as long as I may live. And whatever I do, I'll do for you. Oh, girl, you're so good for me. You're so good for me. No puede ser cierto. Esto es inconcebible. Shavy, I don't know shit about the holes in your floor. Sounds to me that you've been smoking the crack again, buddy. Guns are illegal. Every Tom, Dick, and wanker knows that. Wanker, I give you the wanker. Every time you make a noise, you put a hole in the floor. Sounds like some fucking breakfast cereal to me. Wankers. Te dije que regresarías, ¿o no? He esperado en todos estos años y ya no soporto más esta situación. ¿Camí? Tendrás que irte de aquí y es definitivo. ¡Se acabó! Camí. Camí. Ford. ¿Qué diablos has estado haciendo todo el día? ¿Dirás con quién? Esa es mi bata. Así es. ¿De él me hablaste? Sí, él es. Esperaba más. Espera un momento. ¿Esta es tu gran idea de venganza? ¿Con este sujeto? Está bien. Me disculpo. No volveré a dispararte otra vez. Deshazte de él. Muy tarde, Ford. Es mi nuevo compañero. So, eat one! You can't partner one of them. No puedes estar con este tipo. Toma otra ducha, Cami. Con solo pensarlo me siento enfermo. Racista. Alguien debe enseñarte buenos modales. ¡Jimmy, no! No lo entiende, ¿verdad? Ah, claro que lo entiendo. ¡Ah, super mosca! Tranquilo. Oye, esto no es por el color de tu piel. En mi mundo solo hay una cosa que determina quién merece y quién no. Es muy simple. ¿Estás vivo o estás muerto? Any more questions? Bastard! I hate it when you do that. Pensé que estábamos de acuerdo que después de Cotter no habría más humanos. Estoy cansada, Ford. I'm tired, Ford. Quiero salir. No hay forma de salir. Afróntalo, nos pertenecemos. Ahora dime por qué. ¿Sabes la respuesta? Dímelo. ¿Por qué somos zombies? Así es, espectros. Los muertos vivientes. Como quieran llamarnos, ya no somos parte del mundo de afuera. No puedes confiar en los vivos. Tampoco en los muertos.
stick your dick in her, but you wouldn't want to feed her. ¡Déjame ir! ¡Juan! ¡Tienes que creerme! ¡No lo sabía! Está bien, aquí voy. ¡Vamos! ¡Lo siento! ¿Alguna vez has bebido sangre de zombie? It's putrid. That beer has gone bad. One sip, and you are shitting your stomach lining into the... Está podrida. I gotta hand it to you, blood. Tienes razón de enfadarte. El problema es que nada de lo que dije es cierto. Tienes razón. No somos diferentes a ti. ¡Blasfemia! Su clase son come desperdicios. Insensatas y tontas criaturas que viven de la carne de los muertos. Se dan un festín con lo que los vampiros arrojan. Ahora inclínate ante mí, zorra, y muestra a tu maestro algo de respeto. What did you call me? A name worthy of your species. Dog. Oye, vas a lamentar eso. Bitch. That's what I thought you said. Kiss my zombie ass! ¡Golpe bajo! ¿Vas a alguna parte? Quiero separar tu estúpida cabeza de tus hombros para sacarte la garganta. Dile a alguien que le importe. ¡No puedes matarnos! ¡Ya estamos muertos! Tienes razón. Pelea con el conde Chocula. Puedes irte de aquí, pacíficamente o en trozos. Como tú elijas. No, no en mi cara. No quiero armas en mi cara. ¿Lo ves? No somos diferentes después de todo. Men, all vain as shit. Zombies. Son fáciles de engañar. ¡No! Aquí tiene. Veamos. Los vampiros pueden transformarse en murciélagos y volar antes de caer a tierra. ¿Realmente eso hace una diferencia? Ajá. Está bien, es un punto a tu favor. Pero eso no les da derecho a tratarnos como ciudadanos de segunda clase. Si vuelvo a ver a ese roedor chupasangre otra vez, voy a romperle las alas. No. Esos vampiros presuntuosos no tienen nada de nosotros. Así es. Ahora las cosas serán diferentes. Pero saldremos adelante. Ya no seremos una pareja atractiva. ¡Ay, te dolió ese disparo! Espera, déjame ayudarte con esto, cielo. ¿De nada? ¡Ay, cielo! No te preocupes. Yo cuidaré de ti. No tengo opción. Después de todo, somos de la misma clase. Creo que Cami y Ford no se unirán al club de admiradores de Jimmy en mucho tiempo. Sin embargo, puedo ver una luz al final del túnel para ellos, si el nuevo aspecto de Ford no la aburre primero. Bien. ¿Cómo va la pugna entre esposa y muerto? ¿Estamos felices? Deberían ir a la oficina de divorcios para muertos, más bien.